chifukwa choti malamulo wa dziko lino amalola kuti ngati munthu wakhala president uli ndi mwayi woti ukhoza kupitiriza zaka zina zisanu. Chifukwa cha malamulo amenewo ine ndavomera kuti wa Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima. That subject to the decision of the National Executive Committees or conventions, as the case may be, of the UTM and the Malawi Congress Party, the presidential candidate during the fresh elections of June 2022, of June 2020, shall not be the presidential candidate during the immediate next election and shall cede the candidacy to the running mate in the fresh presidential elections of 20 June 2020. Beyond this, I would like to state that the agreement was signed for a period of 10 years in which both Dr. Chakwera and I would support one another to lead one term. But if, for any reason, this were to change, a process similar to what ensued before the agreement was signed ought to follow. Lero programu ya Mphepo Zinayi nkhani imene tikambirane ndi imeneyi. President Lazarus Chakwera wanena kuti mu 2025 achina nawo ndithu ulendo umenewu, apita ku convention ndi kuzapikisana nawo pa chisankho. Koma zimenezi zabweretsa ndithu mafunso osiyanasiyana pakati pa Malawi, makamaka poganizira ndithu kuti chiyembekezo cha anthu chinali kuti malinga ndi mgwirizano uja umene anasayinirana chipani cha MCP komanso UTM zaka 5 zomalizazi yokera 2025 zafika 2030, anthu amayembekeza kuti mwina amene azatsogole azakhala president wa UTM. Koma zikuoneka ndithu kuti ndi zimene alankhula president zimene zinthu sizingakhale moteromo, makamaka poona ndithu ndi mmene zilili. Tufuna tikambirane nkhani imeneyi mpulogalamu ya Mphepo Zinayi, ndipo ndikulandireni ndi manja awiri kulikonse kumene muli. Ine ndine Chance Mozobanda. President Chakwera akuti adzayimanso mu 2025. Ndilandire Godfrey Susu, nzika ya dziko lino. Tikulandireni ndi manja awiri mpulogalamu iyi. Tinda Michael Kayatsa amene ndiomenyera ufulu wa anthu mdziko muno, tikulandireni ndi manja awiri. Komanso ndi Alison Tenthani amene ndithu amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno. Tiyambe ndati Tenthani, zimene analankhula president lachinayi kulilongwe kwati Masumba Nkhunda, kani maganizo otani pa zimenezi, makamaka kuti zinthu zikuyenda bwanji? Zinthu zikuyenda bwinobwino. Kwa ineyo sichina ndidabwitse chifukwa ngakhale pamene zimanenedwa kuti mgwirizano ndoti adzasinthana, ndimakayikirabe kuti zimene zidzatheka. Chifukwa chani? 1, mphamvu achimwene ndi yosautsa. Kuti munthu waulawa udindo waonapo mphamvu imene kuti ukalankhula chinthu chikuchitika, ukatere nzovuta kuti munthu uvomere kuti ayayi basi. Choyamba chimenecho. Chachiwiri, mgwirizano udali pakati pa anthu awiri. Ikadakhala kuti convention ya chipanichi yakambirana, convention ya chipanichi yakambirana, tikadanena kuti no anthu amene wawa mgwirizano wawo ukhoza kukhala wolimbikira. Number 3, constitution ya Malawi, I don't think imapanga cover migwirizano ngati iliyo imene. Pazifukwa zitatu zimenezi ndimakayikira zedi kuti no zidzatheka. Moti izi simukudabwapo china chilichonse? Ine sindikudabwapo kena kalikonse. Sindikudabwa kena kalikonse. Akayatsa kuti sakudabwa, akuti zinthu izi zimaoneka ndithu kwayambirira komwe kuti tizathera kumeneko. Ndigwirizano Tenthani kuti sizinalizodabwisa pozindikira kuti izi ndi
nkhani za mphamvu power wale nawo manena kuti power corrupts absolute power corrupts absolutely sizinazodabwitsa koma ndifotokozeswa apa kuna kuti zimene tinauzidwa kuti anthu adagwirizana zinonso zodabwitsa chifukwa kuganiza kuti president angatoseva timu imodzi yokha kirako ndikupasa anzake kuti amalizise zinozi zodabwitsa kwambiri zodabwitsa chifanyani zinakati zachitika zinakakha I think the first in the world kupanga choncho moti sizingachitike kuti 10 years kugawana kuti wina akhale alamule 5 years singachitike komano ndizodabwitsa kwambiri sinambe ndamvapo kuti kwina kweke zidachitikapo inde ku Britain ndikumbuka panalinso mgwirizano otero pakati pa atsogoleri awiri Gordon Brown ndi Tony Blair adagwirizana kuti kana anali matema angati akazaseva Tony Blair ka 2 terms azamusira Gordon Brown azapitiriza koma nonapezeka kuti temu achitatu fakwa azatsukuja pajama thokolokunga khala prime minister for as long as you want for as long as people want you ndi atawina kachitatu pamene panazamba mveka manongonongo sapano kuti yayi sizimene tinagwirizana and this was Gordon Brown natanamba kufunsa munagwirizana zotani ndi pamene panazapana zinayamba kuphulika sapano kuti yayi anthu awa adakhala pasi kuphabu kuti wako kukambirana kuna kuti apapa mphamvu zagawane iwo khala chancellor ine ndizakhala prime minister komano after some time iwo zakhala prime minister komano Tony Blair kumoneka kuti sakutani sakuchita compliant zimene anagwirizana zija ndiye awo adayamba nthuma noujeni campaign ya underground muchipande cha Labour kuti akwaniritse and in the end tinaona zimene zidachitika Tony Blair was forced out adamusina Gordon Brown koma it was under so much pressure okuti there was a doubt kwa anthu oyita kuzevu kuti uyapanga handover ndi kwanzake yu koma eventually because of pressure komanso na system zanzatwacha adapezeka kuti watani wachita handover it was a first sinambe ndamvako kwena kulikonse kuti zinachitika zimene amanena Chilima kuna kuti anagwirizana ndi Chakwera zimakhanga zikufana nako ndi zimenezo chifukwa onali mgwirizano wa anthu awiri komano zimatipasa mafunso kuna kuti kodi ukhala bwanji mgwirizano anthu awiri and yet alliance ya Tonse ndi alliance imene yapangidwa ndi zipani zinayi so pamene pabwera mafunso kuti mgwirizano umene how come zipani ziwiri zamati zinali zakutsogolo ma torch bearers ngati mukamba za alliance ndoti ndina aliyense amene ali mchipanimo simukangoti kuti ayi mupanga mugwirizana anthu awiri ndikuti there was something wrong about that mgwirizano china chake ndithu chidala kuika sichidainde bwino chifukwa mgwirizano sumakhala choncho mgwirizano muchafuna kuzilana azangatendadi ukuyenera kuyambira ndithu kuchizipaniko zipani zikhale basi ndikupanga chiganizo kuti tikufuna tipange chani tipange mgwirizano ndi chani ndi zipani zakuti iyambire kuti kuchipani kucha and zikazikhozokere sipano kwaakuluakulu koma nangasi mgwirizano umene unali ndi anthu ndithu secretary general azipani zonsezi analipo komanso mukakumbukira bwinobwino mu 2022 muchamene amalankhula vice president anatchulapo mayina anthu angapo ndithu amene anathandiza kuti mgwirizano umene utheke tinganene kuti zimangokhala za anthu ochepa sipanali nthumwi ndithu zochokera mbali ziwiri zonsezi vuto la mgwirizano umene choyamba chona kuti wakhala mgwirizano wachinsinsi timangomva bits and pieces tizidutswa ta information ayi panala kuti sunabwere pambanda imene zimene okhalira you see so zikukambidwadi kuti ayi zimakambidwa kuti adalipo komano in an ideal situation mgwirizano umene jawo umene uziwike koma member achipani ma structures awo auziwe ndithu and zikhale zinthu zoti zizongochoka kuntunda kuchita impozi kwa anthu mamember zimene ziyambire bottom up approach makamba ija mamember aziziwe and then agwirizane nazo apange mgwirizanonso oti ukhale pambalambanda anthu aone you agree with me kuti it took a lot of pressure kuti mgwirizano umene jawo tuone ife ya Malawi and it took somebody courageous enough to leak it. We don't get to leak. Somebody was courageous enough to leak it. Without that person leaking that document, chabwino ankhani indi yayikulu kwambiri Godfrey zimene zachitika mene alankhula president kuti akupita ku convention
kutengera ndi mmene timadziwira kumayi kuno sitting president akapita ku convention mwina ngati ndisakulakwitsa sanayambe wakaluzako yayi amakhala apita amene ndiye kuti zikuoneka ndithu akapita ku convention Chakwera akakhala kuti apambana zimezi sino ndekuti basi kwina kugwirizana kuti uyiwayi anthu ambiri mukudabwa ine ndikudabwani kuti mukudabwa izizi zinali zoti zichitika amene zachitikiramu Chakwera akapita ku convention kuti iwo akufuna kuyimiranso MCPs nzoonaso kuti akawina ndipo akawina azayimira 2025 ndefunso mufunsa ndoti kuti nzawoyo amponya myala anthuwa mutati muone masiku apitawo amasekererana amakhala misonkhano amatumanaso tapitapo utatatale mwina apangaso mgwirizano wina atiusa koma sanakhululana patakoti pali mgwirizano winaso akayatsa kunena kuti mwina anakhululukanaso mlandu ndiye kuti anthuwa ndi amozi so tisadabwe kwambiri yayi ineyo ndikubwezeni pang'ono pakutuluka manong'onong'o woti ife azayimire ndi yomweyo I think anayambisa ndikulaji na mkaka azayimire ndi Chakwera ndi timu ya UTM imakhanga titisi kusangalala nazo mpaka pamene amapanga liki kupanga ineyo akula speculate anapanga liki ndi awawa zima awawa nde Chilima mu speech yawo ananenapo kuti akanangonena kuti mene ndakhalira pampando zinthu zandipinja kunali cyclone chani kunali covid kunali sina kwanise masomphenya anga therefore let's negotiate kuti tione kuti titani osati izizanene kuti chifukwa kunali zoti naiona ine uche kunalibe ankakana kuti kunalibe mgwirizano koma tosefe tiudziwa kuti ankakanda amene amaperekera chipepa cha mgwirizano kuti anthu asayinire pampaja so pena pake awawa mwina akhala pasi ndikugwirizanaso atiuza muona kuti ndindale izizi pang'onong'ono zikonzeka muona kuti Chilima anafasa choti ine kumafunso anga ndira kuti mgwirizano wa tonsewu tiwiwale panopa amene zililimu mgwirizano akulu unatha kale kuti unatha kale mgwirizano ulibelo aliyense akuyendera yake amayi Joyce Banda wapanga zawo kamunalizo andani kachihana wapanga zawo kaliyati mamumva akupepesa huku akaya sali mgwirizano unatha mene zikuonekera mgwirizano unatha zikuoneka choncho kuti mgwirizano unatha of course chimene chakhala choti muna akuluakulu abwera pambanda nkutiuza kuti akuluakulu mgwirizano chonatani unatha komano through their actions komanso words zimene mafotokozeramo zikuchitonekera kuti mgwirizano unatha zimene zodandaulitsa komanso zobwezera mbuyo ndale zathu za democracy chifukwa I think ndikuyenera kuganizira kuti impact ya zimene ikhale yotani mmene ndale zathu zilili panopa komanso ndimene adasinthira malamulo aja akukhuzana ndi zisankho kuti chipani chimene chikuyenera kuwina chikuyenera ndi 50+1 zimene zijazo zikhala ndi implication yonena kuti palibe chipani chimene chingawine pachoka it will be very rare komanso surprising chipani chimodzi kuwina pachoka pakali panopa which means kuti migwirizanoyo ikhale kuchitika bendithu now zimene zikuchitika mu Tonse Alliance zili ndi impact yogwetsa anthu ulesi komanso kuchotsa chikhulupiriro cha anthu mu ma alliances chifukwa ngati anabwera poyera una kuti tapanga mgwirizano amalawi ndikukhulupiriradi ndikupita ku voti ndikukavota kuti ife tikufuna mgwirizano based on zina manena zija ndi pano akati menunge sipano akaenda kuti ayi makuti inayo ndikuona kuti zikhala ndi impact yosakhala bwino anthu atachikhulupiriro mwa alliance koto kuti mawa lino chaka cha mawa tikamalandira isango tikazamva zoti kwabuka mgwirizano I think anthu they will take that mgwirizano with a pinch of salt anthu sakukhulupirira kwenikweni muli pa nkhani imeneyo panabwera ndithu nkhani pakatipa kuti mwina tikuyenera kukhala ndi ndondomeko zomveka bwino zoti kodi ma alliance wa aziyenda bwanji sinamve bwinobwino kuti kodi nkhani imeneyo inathera pati koma pali nkhani inanso imene ndithu mu 2022 ndikakumbukira bwinobwino zimene anayankhula vice president ananena kuti kupanda kutsatira bwino mgwirizano umeneyo anagwiritsa ntchito Chingerezi kuti it will be political fraud. Ndimafuna kuti ndimve kuti kodi
ngati tikuti mgwirizano watha ndikuti ndi political fraud ichachitikano pano imeneyo ndi political fraud indeed. Fraud in the sense kuti it was based on kukhulupirirana. Yes. And chimene chachitika apa nkunena kuti we can call it betrayal of the trust that was behind this whole agreement. And zimene zozo, it's not morally correct. It can be politically correct, but it is not morally correct. And in that case, it puts in question about our morality and even could if and otani zimene timanena. You know, you need to live up to the word. Yeah. And if people cannot live up to the word, the question is, are these really people that can be trusted in anything? Because they can't live up to the word they have. So it's morally wrong and it's a political fraud indeed. kapena kuna tinene kuti achisusu tikupanga assume zinthu zimene mwina kapena sizili choncho pa ground. Zitha kukhala choncho komano perception ndi reality. If I perceive kuti inuyo ndotere kwa ine reality yanga ndi so we need to manage this. Mgwirizano usikuti unali wa Chakwera ndi Chilima, unali wa ma followers IMCP mene muliso a Chakwera, ma followers a UTM mene muliso a Chilima. So anthu osewa anagwirizana. Ena muzipani momwemo they were very jittery kuti izizi ateke izizi atipusisa izi. Asokoleni I'm sure amachita kupanga feed anyamatawo iziteka tete mpaka osenkugwirizana kenaka wina kunena kuti azili kuti zamba liti ifeyo ndanjiba tima patoka kumeneko ndikuba kwabera amalawi amene anakukhulupirirani kuti zinthu zimuziyendesa choncho mukanabweraso kwa Malawi kwauza kuti izizi tikufuna tisiye tifuna titenge njira iyi ndikuyiyambiraso bwinobwino koma apapa okhaokha awiri ukoko khayagwirizanaso kasagwirizana ifeyo wovota afe angati amalawi nzika atika kaipa be akudikira kuti mukuona kuti chikuchitika ndi chani kuti akuluakulu amgwirizano amene ali ndi tumatochi bearo angobwera poyera ndina kuti mgwirizano wathucha unatha ndipo panopa aliyense akuyendera mmene angayendere. Chikuvuta ndi chani kuti abwere poyera kungonena? Ndiyambe ndine. Ena alankhulapo osati matochi bearer ndinamva akatsonga atanena kuti it was only an electoral alliance. Chisankho chidachitika tidadutsa zidatha. So the question really is zimene adagwirizana zenizeni ndi ziti chifukwa akatsonga adali nawo mutimo momwemo. So zomwe tanena zija zonena kuti nkhani yake idali ya GCC. So we cannot run a country or administrate and asatinene kuti mapartners ena samadziwa zimene anagwirizana anthu ena. ndiye kunalibe mgwirizano. Ndizabala likazo zote. Ndiye mgwirizano kunalibeko. Sizimakhuza za mgwirizano menewo. Sizimakhuza zimenezo zimene anakambirana za zipani ziwirizo. Pamene pali vuto pene kusabana. Fazikuoneka kuti mgwirizano mene huu udapangika. Komano opanga awonso akuoneka kuti they were not sure what they were doing. You know, which raises concern zikudandaulisa kwambiri zibwelesa chikayiko kuti amaziwa chena machita kapena intent yawo inaliyongo chosa DPP pampando basi. Komano zinazo osazilingalira bwinobwino. Zodandaulisa kwambiri. Chifukwa poyamba pamene ndithu pakhale ku chimvano. Ifa mgwirizano ndi kukhala pamodzi ndi kuvana chinthu. Kuti tifuna tipenge chani. Alliances amakhala magulu angapo. Pali magulu awiri ngati ndikulawa alliances. Pamakhala pre-election alliance komanso post-election alliance. Post-election ena machita coalition. Pre-election ndikuti mugwirizana kuti muchita campaign nicho linga chocho saboma limene popo. And then post-election makhala kuti nawo mwacho saboma lija. Mungatoka kuti mapanga campaign pano individually.
as parties. Koma after the election, after kuona uno kuti mwina chipani chimene chatsogola sichikapeze mavuto sichingapange boma pachoka amapanga coalition. Zipani zija ndikukhala pamodzi nkupangano post election coalition. Is now awawa sanafukuze kuno bwino mmene amachigulisa chinthu choka Malawi kuti nchiyani makamaka. Is it just a pre-election alliance yoti cholenga chake kungochosa boma lilipo basi, or was it also a post-election alliance or coalition? That was not clearly defined. Now ndimafuna fukuze fundo imene yakhaso ikutuluka ma social media and ambiri Africa maganizo awo kuna kuti zinthu zikhale malamulo. That is the only way kuti pakhale sanity. There's no sanity. Pali chikuti kiti cheni and as a result, Malawi ndamene akalose. Mujana fukuze muja kuti anthu anavotera alliance. Achakwera adavotera not because anthu amakonda MCP. Ena makonda MCP zone. Koma ena amene adavotera side MCP pa ballot panalibepo Tonse Alliance. Komano that's what they were told. Amatuza kuti Chakwera ndi tsogoleri wa Tonse Alliance. Tukupita ngati tonse ndimodzi. So some people were motivated by that. They were persuaded by that. Ndukavota divuto dija. Now awina khanga kuti zinthu zatembenuka. Pofuna nditu pakhale malamulo ochita oti zinthu zikhale legally binding. Chifukwa kupanda kutero ndikuti continue taking Malawi. Imene nkhani imene ndimafuna kuti ndimvetsetse kuti iyi agreement inachitika. Is it legally binding? It's not. No. It's just a gentleman's agreement. That's why I am bringing in morality, not constitutionality or it's a moral. So kwanilitsa mgwirizano nkungukhala no munthu osati kuti ndiopanikizika mwa njira ineyi yonse kuti mgwirizano uchitike motero. Chifukwa it's out of the legal framework. Yes. It is outside, completely out. Koma munasabwe kwefre. Mofandi ndine kuti titengepo zitsanzo za mayiko amene akuchita bwino pa nkhani alliances. Ku Kenya adapanga amendi Political Parties Act yawo ya 2011. Kuika nkhani za mgwirizano. Kuti there's a section ngati section 20 imene kumanena kuno kuti zipani ziwiri kapena kuposerapo angatopanga mgwirizano. Koma zimene apanga agwirizanezo akapanga agreement ija ipite akachita deposit kwa registrar. Registrar ndameneno azichita monitor enforcing kuti mgwirizano cha ndona ngati feo titengerepo chitsanzo ngati chimene cha ku Kenya. Komanso not only depositing kwa registrar zipaniso za mgwirizano uja zikwenda kuti zipange publicize mgwirizano uja anthu aziwe kuti zolinga za mgwirizano zotani. Nanga kodi mgwirizano ukhala zaka zingati? Because like in our context sikuziwa kuti Tonse Alliance so time from getting all koma tukumalawi kuno tukanika kuti zipani zichule source ya funding yawo imene ndi nkhani yayikulu. Muganizo kuti migwirizano imeneyi zizitheka kuti aulule kuti kutengera ndi mmene zayendera za Tonse Alliance. So chifukwa ndimana kuti zikhale mu malamulo mu Political Parties Act ija ya 2018 ndinachita amend ija zikhale mu mmene mujamu. Chifukwa mmene mujamonso muli nkhani za party financing. Akunena kuti zipani zilizonse zikuyenera kuti zizichita declare one sources of funding kuti amatenga kuti ndalama zawo zoyendesa zipani. Kuti pali madona kapena individual members achipani amachita contribute kana pali mabungwe ena. So all that is in the law. Is it? Komanso it's not just about disclosing sources of funding. Akutiso zipani zizifotokoza kuti zikugwisa bwanji ndalama zimene alandira. So that is all in the law. Apart from that, akunena kunena kuti zipani zimene malamulo constitution patopa manena kuti mukangana section 40 subsection 2 akuna kuti zipani zimene zipeza 10% ya national vote zilanda ndalama kuchoka kuboma. Koma ndikuwuzani kwambe 1995 kufika na lero zipani zakhazikula ndalama koma isitiziwa kuti amagwisa bwanji ntchito zimene ndalama zimene zija. We don't know whether zimagwira ntchito za chipani kulebera anthu or whether zimalowa anthu. We don't know that, and yet it is taxpayers' money, and yet we don't know. Member also says so what this means is zilizalo malamulo panopati ndimwayi kuti office ya registrar of political parties it has been filled panopa. I'm sure as ilondoloza zimene zijazo
Komano what I'm saying is tijeso amend Political Parties Act ija tike mosonkhana ma alliances ukakhaleso udindo wake registrar ayu kulondoloza kuti kodi zimene munagwirizana nazo zikugwira ntchito kapenayi chifukwa at the end of the day amene akaluze ndi Malawi chifukwa apa tukamankhani ya Chilima koma it's not just ya Chilima pali issues ya ma promises atonse adapereka ma promises ambiri a whole list of promises komano amene akwanirisa ndi ochepa you see fraud jamanena ija Amalawi anatani ananamizidwa kodi do we want this situation to continue like that kuti anthu azinamizidwa? I don't think we need to continue with that, and the best way is to put that in the law kuti malamulo afotokoze. Pali nkhani naye ikulu kwambiri imene ndikumakhala ndithu kuti ndikufuna kumvetsetsa bwinobwino potengera zimene anayankhula Chilima mu 2022 nthawi imene ndithu atayankhula nthawi imeneyo ndikukhulupirira kuti sananayankhulenso mpaka na lero. Nkhani yokuza kuthesa amanena ndithu ngati tikuona kuti mgwirizano umenewu zinthu mwina sizikuyenda mwina njira ina ndiyoti mwina tingokuthesa komanso nazapitirira onena kuti koma kuthesa kumene kuso mwinaso chimodzimodzi kungonena kuti tichiteso chisankho china. Nkuluja amayankhula Chilima ndipo ndizanzeruko pang'ono chifukwa choti mmene tanenera amene anavota siwo okha sayachilima okha sayachakwera okha ndi tonsefe ngati tinavotera kuti akatipangire zina zake ndipo tikanakondwa kuti zimene tinagwirizana kuti atipasa ntchito 1 million atipasa mafamu akuluakulu atipasa chani zonse zija azizipanga kuti tizipita patsogolo. So mmene zikuyendera panopa zikuoneka kuti aliyense ukoko wayimako yekha Achilima afuna kuti akokere kwawo akhala kuti akwaswaya ndi akumanena kuti ayi ngati zili chosanimoza kuti zakutolo immunity ya anzangaso alandeni tione kuti titani imene chaso ndi statement payo kaya ikulu kuti kodi akutanthauza chani akutanthauza kuti awawa kumsana kuli china chake chimene akubisa pakafuna tiavule jakete utoma zifunsa choncho. So ndibwerera kwanzanga kuti tiye ndiyike zinthu malamulo tikukanika kuti tigwirizane wina ndi nzake mwina ena ndabusa timayembekeza kuti abusa akanena amadziwa kuti mulungu aona azapitiriza chimodzimodzi akanangobweranso lerolo ndikuzati masulu atosefe komano migwirizano mukupanga sikuti mukupanga migwirizano yanokha mukupanga migwirizano ya Malawi. So mukamasintha zinthu muzibwereranso kwa Malawi kumawauza chonde azasogolera anzathu. Pamsonkhano umene anachitisa President Chakwera atayankhula mawu amenewa panachitikanso msonkhano wina umenenso unayankhulidwa ndithu komanso zina zinakhala ngati zinachitidwa clarify kuti ayi pajapo panali nkhani ya life president inakakambidwa bwinobwino penepo tisanapite kwa life president koma nkhani yomwe tili pa alliance imene ya Tonse. Secretary General achipani cha MCP anena kuti ifeyo ngati chipani cha MCP sitikunena kuti sitipita kuchisankho ndi mapartners tipita ndithu ndi mapartners ena amene ndithu tingakhale ndithu tingagwirizane nawo kungowunikirabe chabe ndi kutengera ndi mmene zayenderamo. Chipani cha MCP chitakupita ndi ndani kuchisankho kumene cha 2025 kuti chiwine chipite ndi UTM ifoka ineyo ndipanga koti ya President Peter former President Peter Mutharika ananena kuti awawa ine Chilima anatenga mavoti anachita kuthula ndi figure yomwe anapita nayo. If we still kama za 20% uhanga if he still has that ndekuti kumene kupita Chilimako ndi kumene kuthopita mavoti ambiri. So ngati akufuna alliance ngati mufumu kundifunsa ine kuti aende mwachangu ndi apa. Komano that is assuming kuti he still maintains yeah which may not be the case. It's a big assumption. Oh, yes. Okay, the idea of going into the election mogwirizana is not something that a party can choose. Akayatana nena kuti 50+1 and the current political landscape, there is no way a single political party is going to make it.
So it is not kuti no anthuwo ndi ofuna mgwirizano yayi koma kuti no omthopita musakugwirizana ngakale exactly this is exactly the case imene yonena kuti no anthu akulu anali mugwirizano koma osagwirizana kuti mutsimikize kuti anthu adalo mugwirizano koma osagwirizana Achilima atatchula statement yonena kuti no achitako ulendo uno kenako ulendo inawo ndidzatani ndidzatsogola ndine atafunsa Chakwera adanena kuti zimenezo amanenera tidagwirizana kuti so uonetsa ngati kuti no adayendera pamodzi koma sopita komosagwirizana mugwirizano zosagwirizanazo sizimene amalankhulaso akayatsa kuti sizabwino zonse zoyipa actually ndi zoyipa chifukwa no uoneka ngati kuti wina umakhala ngati opusa ngati upusitsana anzagawo kamba zopusitsana ngati dziko lonse kupusitsa dziko komano in this case Achilima akhozooneka ngati adapusitsidwa but it's a question of iwo kodi moti samadziwa chifukwa even ma statement amene amanena kuti ngati ndichoncho ngati gwirizano kutha tiyenera kupitaso kuchisankho. There is no constitutional provision for that. On what basis? Because Chilima lero afuna kuti tipite kuchisankho. I mean, that's not the way. I mean, he palibe. So the idea of putting these things into the constitution is the way to go, and more so with 50+1. akayatsa funso limene nafunsa kuti kodi lerolo IMCP atafuna kuti apite ni munthu kuchisankho chipani kungonenatu kungopanga assume atopita ndi chipani chiti ndizovuta kunena. It's difficult to say kuti angatsopita ndi chipani chiti komano tikatengera zimene amanena ankaka kuzonkhano kuja alachula kwa PP yet ndizimani zina so ndoti PP yo ili mbwalo yeah koma sitikuziwa kuti kodi zimani zina zimene angendena ineyo have a strong suspicion kuti angatopita so ndi Chilima. Yes, suspicion imene ndinayo it's very strong ndikaona mene zinthu zakhala zokhalira discontinuous ya case ija on a different arrangement koma it will be on a different arrangement. I don't think kuti I stand to be corrected mene zikhala zinthu sogomo koma I strongly suspect kuti pachitika arrangement ina yake akuluwa Chakwera akhala beto chipeya koma something an arrangement will be made kuti mwina apangana support in a different way ndikutaka kuna choncho based on my statements koma zimene zakhala zikuchitika. Okay, ndifuna ndigwizane nawo musadanene ine ndikukhalanso ndi suspicion imeneyo chifukwa chonena kuti mudati muone pakatipo mgwirizano ndi umaonekeratu kuti no anthu onse sakugwirizana. Yes. koma kuno apa zikukhala ngati autanizeni akugwirizana kwambiri kusekera limodzi kutumana kutani nzija zoonetsa kuti ndithu there is a cordial relationship. So chilipo ndithu osatongosekerana makamera sipakukhala makamera I strongly believe there's something going on behind the scenes anthu akambirana wawa sudamkhala yayi. pali funso limodzi limene mwina anthu angakhale nalo kuti kodi zimenezi zonse zikuchitikazi munthu amene amasapota chipani cha UTM amasapota mwina chipani cha MCP amasapota kapena ngoti nzika ya dziko lino sikuyenera kuti zidziwa mmene zinthu zikuyendera. Imeyo ndi funso lalikulu limene mafati kambirane tikapumira posachedwapa. Takumananso mpulogalamu yitu ya Mphepo Zinayi. Lero tikukambirana nkhani yokhudza ndale makamaka kutsatira kulengeza kwa President Chakwera kuti iwo ku convention akupita ndipo ngati akupita ku convention ndizodziwikiratu ndithu kuti iwo pa ballot azakhalapo
ngati woyimira chipani cha MCP ndipo funso nkumakhala kuti kodi nanga zija za mgwirizano ija ndi chipani cha UTM zili pati imene nkhani imene tikukambirana mpulogalamu iyi pa zonsezi zimene zikuchitikazi ndikumuganizira munthu amene mwina ndi wa UTM sali confused kuti sakudziwa kuti kodi tikulowera kuti Malawi kuno kuleka mwina ndi mmene tilili ya Malawi ka hero worshiping timakhala ndi wina wake chisumphu wina wake pena pake wamkulu woti sitimapita ukamfunsa dada kuti zikhala bwanji. So ichichi ndi chimodzi chimene I think chikuti koka kuti even atasayinirana palibe anapita kuti atatione nawo ndi kupasanso kachisanso ka reform ka report amene kuchita kukumbira pansi kuwakirapo cement kuti anthu asakaone. Why? So munthu wa UTM kumene aliko maganizo ake ndoti kuli abwana kuli apike organizer heavy nde zonsezo angozisi kumalawi kunoko aliyeza amangozisiya kuti a president amfumu andani komano I think tiyambe upanga question kuti anthu azikhala answerable kwa ife zinthu ziyambira pansi pompano kuti hayi mukapita ulendo uno kuti mukagwirizane zakuti ngati sizikugwira apapa musapiteko nde mtsogoleri wathu azipita ndi maganizo athu mandate yochoka kwa anthu even mgwirizano tikukambirana apapa anthu timakambirana m'manyumba komano sikuti timanyamuka mukauza panalibe structure yowauza atsogoleri athu kuti mugwirizane zakuti mukagwirizana tizione ndi zomwe zipitirizani kapena iyayi apapa sitikumva bwino. So ku hero worshiping wako Malawi pali zinthu zina zimene amangoyenera kupanga decision atsogoleri samayenera kuti mpaka na achite kupita kumsanje kuchitipa zikafunsa aliyense maganizo. Okay, zona ngati munthu umapanga manage komano you need to manage within a policy framework. A question of chaka cha 2025 if MCP sitidzakhala ndi candidate, it's a big issue, it's a policy issue. It is not a management issue yonena kuti Chakwera ndankaka ndiye nangakakambirana kuseri nkugwirizana nkupanga bind MCP yonse, let alone even UTM sindikhulupirira kuti no ukakambirana kuseri kenako UTM yo basi ivomere. So this is true, atsogoleri amanena utsogolera nkupanga manage my events, but a policy issue like this one there's no way I can agree with awira kuzugwirizana, no way. And ndigwirizana nawo atentane komanso zanga isusu kumene afotokozera nzodandaulitsa kuti tili mu ndale za democracy and yet we still think kuti ziganizo azipangata awiri or atatu anayi. It's very pathetic. We're in a democracy. Democracy ili ndi sanamina zitatu zikulu: transparency, accountability, citizen participation, public participation. Those are three. And I'm surprised chifukwa wiki inoyo timachita celebrate open government partnership week imene atasegolera Chakwera mukumbukira and anachula poso zinthu ziwiri zimene zizi kwenda kuti boma lawo likutsata kwambiri zinthu zitatu zimenezi: transparency, accountability, citizen participation. Pakamwa akutero komano in reality zinthu zimene zikutsatidwa ndigwirizana imene amafotokoza Godfrey kuno kuti we still have that mentality yachikalekale ija yakuti zimene mukambirane tizagwirizana nazo. It's historical. Zimene mukugwirizana tinakale ndi mentality imeneyo. I think time has come tichotse mentality imene ija. It has to go. We're in a democracy, we have to participate ndi zinthu zokhuza ifeyo. We have a whole constitution imene manena nditi kuti anthu ali ndi ufulu otenga nawo mbali pachitukuko pandale section 40 ikamba zimenezo ndi ufulu wawo kota kuti zimakhala zomvetsa chisoni kumaona mamembala akuti ine ndine wa MCP, ine ndine wa UTM, ine ndine wa DPP anjeti sakuziwa china chilichonse chochitika mmenemo akungolandira top bottom Top down. top down approach ija
It's not supposed to be like that. Kumaumbira manje. Mu democracy ya imene tikutsatayi mfundo zake zimene ziyuka pasi kupita kumwamba. Bottom up. Not contrary. Za one party system ziyuka pano. Yatonse itayikamba kwambiri. Koma pali nkhani imene inachitika ndithu yochiritsa chidwi mu sabata imene sitingalephere kuyikambirana mu program. Phungu mmodzi ndithu wa chipani cha MCP ananenetsa ndithu kuti pa ntchito yotamandika imene President Chakwera akugwira tingochitanso za life president zija. Ndinaona CHR munatulusa ndithu chikalata mwachangu basi. Chance zona muzakazi nozo tizikambaso za life president. Komano ndizodabwisa kuti tinakali ndi anthu oganiza motomo. And what is even worse, mtsogoleri amene adasankhidwa ndi vote ya wanthu. Kuma yankhula zimene zozo. So nzodandalisa kwambiri. Chifukwa ngati Phungu akuyenda kuzindikira malamulo achikuta kuti chani. Malamulo apa nopa mulibe za life president. Ndakuzilenga ku. Komanso 1993 abala adakavota. Adapasuda fuso kuti mukufuna ndale za chimene chimose kapena ayi. Atadasankha ayi kuti atufuna matipati. Andi matipati inabwera ndimene yoyo. Andi mu constitution wathu tidayika kuno kuti president aseva kangati zaka ziwiri. You will be eligible to serve 2 terms. The winner amene ndi opanga malamulo. Akuisiwa constitution. Mwina amango nenda zocheza. Ndiye pagulu. Pagulu. Pamsonga. Pagulu. Koma nawe zina makhala kuti funa kutamika. Ufuna kutamika. Kuti ineyo abwana aziziwa kuti ndilipo. Mwina ukachitika kali shafu aziti amayankhula mwamphamvu. Koma baba za life presidency zimenezo tiziwale tizitayo. Zitibwezesa mbuyo kwambiri. Tikuvutika kale ndi mentality ya hero worshiping. Ndeti ikeposo life presidency dziko likhala kukhala chani. Ino ndine sitingakhale panopa nkumacheza chonchi pakana khala kuti pali wina mmozi woti kuti life president wake tusiku akale uja uona akhala watsopano mu democracy. On democracy so jamwe. Izizi tinazikana tete. On democracy. So one ikadakhaso democracy. Koma ineyo chimene chinatikuzaso kwambiri chona kuti izizi kungonesera kuti tinakale nawo be anthu oganiza motero. Mwachikalikale muja. And zinandipasaso malingaliro kunena kuti awakamba za life president. Life president means kuti ndoti ena onsewo alibe ufulu pakana compete. You know? President ukhandi munthu mmodzi. You know? Ndi mazali tino link ndi zimene zakhazo kuchitika zija. Political violence komanso zomalemberera malire kuti ayi uko ndi watu. Awasachita campaign. You know, it's that mentality yona kuti tikhale tokha. Basi, tikhale tokha. Chipani chikhale you know, chimozi yokhajo. Sogoleri yemwe maganizo akalekale and panopo tunena kuti takhala zaka zingati mu democracy 30 years. Are we maturing or not? It looks like we're not maturing. And nzodandalisa kwambiri chifukwa chake tanena ife mkaza mwatu no a president wonesa nusogoleri titsokonze kuno kuti achipani cha MCP asogoleri ankaka nanzawo sana chedwe. You know, they were quick to condemn komanso to distance themselves from remarks ngadamena jawo komano they needed to do more. They need to do more. It's not just a matter of kunga yankula. Pofunika nditu anthu achipani chawo awaphunzitse awazindikiritse mentality imene ichoke kuna kuti you know tiziyamba so maganiza lero za life president. Udandaulapa achikulire. Kumalawi kunoko zimayamba yoncho. Even kuti pabwere third term, pabwere open bill. Amatuma wina wake. Hata kaiponye pa public tione kuti anthu apanga bwanji. Kenaka kumaipanga teaching the waters. So Modi mukono mwina anatumidwa. Mzoteka kundale mzoteka kuti anatumidwa. Kuti tikoti mina anachita china chake chikandi tokuma kandi yute. Wambiri hayi ndithu nthawe sina makauti titayesa chonchi tione kuti zikhala. Koma izizi is very dangerous for democracy. Inda andi ufulu oyankhula zili kukhosi kwawo komano aziona soti constitution yathu ili bwanji anzawo anayesera zina akanika nde tisabwerereso kumeneko chonda mai kumene muliko iyi mukanangoisiya MCP ngati munali ndi ma ideas anakupasani ti ma ideas kuti tione ngati Malawi atha kulola I think Malawi ambiri sana kondwe nazo zimenezi zilaka bunosona kapepesa kuti ayi Malawi pani kuti na koma anyway Isikunaike mukata muzimenezi. no sinaike nkata Komano akanapepesa makapo khala
phungu Fungu, yes. MP zimene zakadanena district chairman khasako koma phungu anenera upepesa Amene upepesa koma. because apopo opanga malamulo phungu Fungu panga malamulo. akadakhala kansala kapena kuti nchitukuko cha bamangona za chitukuko koma wopanga malamulo tilekeze pamene pa programu yathu ya Mphepo Zinayi. Lero takambirana nkhani makamaka yokhuza ndithu mgwirizano uja wa Tonse Alliance makamaka potsatira zimene analankhula President Chakwera amene amachitisa msonkhano lachinayi lapitali. Komanso takambirana nkhani yokhuza ndithu mawu amene analankhula mmodzi mwa aphungu amene anafotokoza kuti ayi kutengera ntchito yotamandika imene President Chakwera akugwira bwanji atakhala life president. Zimene zili nkhani zimene takambirana lero mpulogalamu ya Mphepo Zinayi. Nthokoza akuluakulu amene tinali nawo mpulogalamu iyi. Tinali ndi Ayimanso amene amalankhulawo pa nkhani zosiyanasiyana. Tithokoze kwambiri kuti tinali limodzi. Tinali ndi Michael Kayatsa amene amagwira ntchito yomenyera ufulu wa chibadwidwe wa anthu. Tikuthokozeni kwambiri. Komanso nayi nda Godfrey Isusu amene ndi nzika ndipo tinali nawo limodzi mpulogalamu iyi. Tikuthokozeni inu amene mumatsatira zokambirana zimenezi pano pa wireless komanso wireless yakanema ya Zodiak. Malo manzanga onse ine ndine Chance Mozabanda. Tikumanenso mpulogalamu ina sabata yamawa. chifukwa choti malamulo wa dziko lino amalola kuti ngati munthu wakhala purezidenti uli ndi mwayi woti ukhoza kupitiriza zaka zina zisanu. Chifukwa cha malamulo amenewo ine ndavomera kuti pa Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima. Party, the presidential candidate during the fresh elections of June 2022, of June 2020, shall not be the presidential candidate during the immediate next election and shall cede the candidacy to the running mate in the fresh presidential elections of 20 June 2020. Beyond this, I would like to state that the agreement was signed for a period of 10 years in which both Dr. Chakwera and I would support one another to lead one term. But if, for any reason, this were to change, a process similar to what ensued before the agreement was signed ought to follow.